ต้องถวายกลุ่มเดนมาสกาดาเนี่ยอบจ้าเออเปรียบมาลัดก่อนก็น่ะใครบัดบองเดนดาวิกได้กรุบกาวใครนั่งดาวิกได้สลายคนจ้าก็ปององครูพิจารณาตรอพิเศษในเจดามนะพระสังฆ์ก็ปองคนจ้าองพระพญาเจ้าตานะว่านิมนต์องค์กิจการเงียธรรมเตียนพุทธบริษัทนะกรุบมาจะทานต่างอเมียนพระสังฆ์ในนิมนต์กงในคราวลบปวดกาสาวะลบปทัวพระทินีนะรองจำคู่บองเชิญมาได้ชมนารูดเรียมาดอลมนดับพรำเดตีก็นะนั่นไงแล้วก็มาสตูได้จังก็เพลย์มาอาธาจังอีดไอจังนองกาสถาปนาเพลย์เจียนี่ไอ้พลอยเซิงเซิงเจียนจะธรรมดาจะเมียนกาโดยถ้าตรวจตรงไอ้ใจจะธรรมดานะพลอยสเปียนไอ้ให้ภาษาเนี่ยได้ตึกจำนวนถ้าสลับเยิ้งสลับดัตเตนาเตนุเตก็นะนั่นไงปัญไตสำคัญคือพลอยชัดนั่นไงมาปุตบาสัตย์ยังบานโยลดังกาปิดเต้มันประกายประกันเรื่องไอเรื่องไอเอากาตกอันนั้นบานนั่นจะสับไปจังเรื่องขนมโลกนี้ยังแต่ห่วงให้เนี่ยกาตกคือที่สิ่งใดละงวงระบายยังตะเวนเทก็นะหนึ่งไงเรื่องยังอัดต่างบานเฟอร์ฟ้องยังตะตูมากาตกนั่งบ่มันเป็นที่ใดละงวงเทเบี้ยที่สิ่งตะเวนกุมนึกก็นะหนึ่งไงก็นะหนึ่งไงนั่งไอ้คนไม่นั่งไอ้ลมน่ะเปิดเป้านะนั่งไอ้เครื่องเล่นบอกเมย์เมย์นั่งไอ้ไอ้เครื่องเล่นอย่าบอกนุชทมเครื่องเล่นบอกนุชจ่านั่งเซ็งตัดทีนั่งไอ้เอาแต่เชตูโลเพสสัตย์เชกาเล่นกันนั่งไอ้ให้อารมณ์ระบอกโลเพสนั่งเชเครื่องเล่นนั่งไงเตะกับดาก็เล่นได้นั่งไงในขนมเครื่องเล่นคือการมกุลจิตเต็มนั่งเดินโลเพะโลประเตยจิตการเล่นจิตการยืนโลเพะเดินยืนจิตมุ่ยนั่งอารมณ์นองโลกจังอารมณ์นองโลกอารมณ์บ่โลเพะนั่งจิตเครื่องยืนจิตเครื่องสวรรค์จังเท่ากับบ้านเดินโลเพะเจ้าสวรรค์สวรรค์ชราบกชีวิตะเมตโตสวรรค์นังชีวิตหรือก็โยปเนะเมตโตสวรรค์นังวิไอไอจังเตอาโรคเชะเมตโตสวรรค์นังกาเหมือนเมียนโรคไอสัตตะเมตโตนะสวรรค์นังกาสดาบกาศักษาเชะดังไอไอนั้นคือเอาแต่เชี่ยโลกเยะสมัยแต่ปัญญาก็นั่นก็ในแต่เชื่อเครื่องเล่นเชื่อเครื่องยืนเชื่อเครื่องสวรรค์ก็นะจังอ้อนั่งเอาแต่เชื่อรำระบาดโลภะก็นะนั่นไงให้ยืนเตรียมอ้อเชื่อมุ่ยนั่งสิกได้ละอ้อนะดาวขณีนั่งขณีแต่เนียนไออันนั้นยังตะตัวเยอะสิ่งใดละอ่อนั้นมารีดเรียมาเตรียมาคอนโทรมาอันโมตันีจะมวยขึ้นเนี่ยเถอะให้เรื่องความคาดยังเอาอภัยเถอะ
nâng ảnh dân tư rô nụ dân mà nè ai xâm bộ bài tự đôi thiệp trầm trừ và mấy bàn tư chẳng nâng ảnh dân chân rô bộ cơ để trầm trừ tổ trực tư đôi chức đây bò rì sọt nâng dân bụt khe nụ sật tệ thử thăm mê nụ sật tệ thử sang khe nụ sật tệ thử bàn à rôm nây và cam mặt hàn nâng ảnh chẳng phần tế chỉ mùi nâng nụ dân miền kỳ lê phòn khả nê nâng miền chùm này nây chỉ đây là ó dân trê o tử vên bánh chỉ mùi khả nê tử xa má tiên ở bao sập tử và cái lãnh nà khoa khát dân ai ạp hê tử với bán thì cái đây sọc ai chẳng tiền dân trê o khả nông chỉ đây là ó có chia chỉ đây sọc tiền ca ai ạp hê ao ạp hay á, ban đây tha cái đây sần đau, pro phần này ạp chia sai ao ạp hay á, cái đó mê ta chết bò côn cha ạ nô cua đôi mê ta bị ta ạ nô cua côn cha nòng cầm nứt này nòm ọp rum côn cha nâng ban ca che đằng rương nực nòng sần cung này chỉ vết ruột nư nàng ấy miền ca to khâu ấy chết tới ắt chia sải tới này nom tới ọp rum tới chẳng ạ nàng ấy chân hay có miệt đa bị đá có miền thì đây sóc tam phơi chết nâng chân mũi nâng cồn nâng miền trập sầm bát ấy nâng dạng đá có kịch và đo và cua ao cồn nâng chẳng tới có chia sẻ đây sóc rồi bỏ miệt đa bị đá rồi nè miền thì đây sóc rồi hốt đo từ và cua riêng sầm bát ai cồn thiệt đó, sọc đó, là tiền miệt đa bị đa đó nâng ảnh đòi tập chất tập tập tây sân đọc bảo phần này ạ chia sài còn là nâng chẳng tờ cửa đề thà rương cổ xo chỉ lột cây nâng đồ pha chỉ mùi khá nâng tâm là ha nụt chỉ là bỏ anh miền nê nụt chỉ anh tịch thệ nụt chỉ ạ ta tu khá luôn anh nâng từ bột bò sạp dương châu máu sắc xa được nông sạch chạ thua chẳng chẳng mùi khuyên nâng ca com trú ạ nó mô tình đi chẳng bùa sạch đây là ơ đó khuyên nâng khuyên hơi hay ca để ai ạp hê đó chẳng nói khoa khát để dương miền từ vinh từ màu hơi dương nông khuyên sắc xa sạch chạ nông lột đi nâng ảnh để vây châu màu đo chỉ vật bao dương tam phơi phơi chỉ chia chỉ mọc hoàn đạt cài chặt nấc vì miền vì thầy chặt từ tuôn đăng nơi ả rầm nưng vì miền vì thầy chặt từ tuôn đăng nơi rương nưng còn là hơi cầm nát à vì thầy chặt để đăng ả rầm nưng ạ đăng rương nưng ạ miền bết á cả đăng nưng ạ tiền nưng ảnh hơi bết đời bò rầm mát cứ nẹt ạt tà ạt miền chia tu khâu luôn dương không ca khơi hay rồi luật tới ắt từng tập lập ca màu vinh phong ấy chỉ ắt ta tu luôn dần dần mệt tử cái này đằng này lư hơi nâng cần lon từ hơi được trực mình nâng khơi đằng rương rồi đấy à khơi nó chia bò ra mặt là thua bịt mùi à đằng rương nó chia bò ra mặt bịt mùi thì là ấy cần lon bắt hơi miền tập lập màu vinh à lấy nó cầm bung khơi cầm bung lư cầm bung kịch nâng à ta chia ạ ta tu luôn dân cho mấy tử cứ nâng ảnh còn bông và cót nâng cứ thà chắp bàn ngọn trần lẹ khẩn nạn đi bò ra mặt ta thua nâng ôi và cót chỉ nẹ ạ ta là ọp rung rươi rươi trần tăng vì thân nạn đạp dươn dù chật chẳng tới hay nâng miền sạch tệ rồi lực đằng bán miền bảnh nha bảnh chạc khơi chắc bạc nơi dù phía vệ tam từ đây bật nâng ấy đầm bay đầm núp rong đào bản nhà thọ nạn nâng bột bò sạp dương có miền tiền miền sơn miền ca ọp rum phê và ni group sừng cọt ạ của sa ni và rạn chỉ rươi rươi vì vừa ni và rạn với thôi ấy bản nhà tục buồn đến nâng ảnh vì chỉ a à ha này ạ vị chi chỉ đây là ngon nâng đào ni và rạn thua chẳng cứ group của sa là thua đến phải ta khu bọn chơi nọ nâng ảnh xong ạ nó mô tình yêu ta thua chơi nè chơi khu bọn
นะดาวใดเชียร์คลาก็เรียดรอบในขนมตักจัดริเรย์จมวยนังปวดบ่อสัตว์ได้บานจุบจมคณีนะกุญแจอังครูเปรียบหลัดกวนไข่ตัดบองกูบองนะนังไอ้องครูปิชาติกาสังคุปองเหตุโยมสิประนังอ๋อเดี๋ยวนังนังเวนบันนังจังจำเรียบนักคู่บองท่าเรียบรับประตูบันมันนังนะคือท่าเมียนใบจำหนักนักคู่บองก็นะที่มุ้ยคือถ้ายังตะตัวเยอะเอาไว้ได้เตยเราเวงคะแนนคะแนนนั่งบางทีอารมณ์นำไปยังสกัดจะมุ้ยคะแนนเตยนองกิจการนี้ได้ยังจำนวนรองกำปีพระพุทธศาสนานั่งที่ปีจำนวนควักขาดเราเวงคะแนนคะแนนยังก็เอาอย่าเพย์สันดอกเพราะฝันในจะตามนั่งนั่งที่ใบยังนำคะแนนศึกษาศึกษาสำหรับชีวิตจะบางยังเดินได้ยังบ้านมาชูบนั่งพระพุทธศาสนาได้ต่ออังเชี่ยพระพุทธบารมีครูตรวงประกาศศึกษาทั่วฉันยังเตรรีเรชเรียทลาศึกษาในศึกษาสำหรับชีวิตมันเมนเอาไว้ได้มันเมนเชี่ยกาปิดนองชีวิตจะบางยังเต๋เชี่ยคำเชี่ยอาเยตนะนั่งกาณาบางยังดังกาปิดเฮ้ยังมันบานจับยกดอยตันหาถ้าเชื่อบอกยังให้ก็มันประตูมันโตจะมุ่ยนั่งเอาไว้ไว้ขนมโลกนี่ได้เรื่องขนมโลกนี่ประพฤติอย่างไม่จะไม่นั่งเรื่องไอ้ได้ยังแต่จับยกมาวายควาการตกจะมุ่ยเนี่ยนั่งเรื่องขนมโลกนี่ยังอบรมปัญญาตะตัวตะตามประทัวได้ต่ออังตรวงสมได้โดยเชี่ยเรื่องจรีกรมกรีสมใบแต่อนุปาตินกะสังคาเซิงเซิงจำบัญญัติไอ้ดอลเตอุปาตินกะสังคานุสัตยังได้เมียนวิญญาณรุกรวงนั่นคือเวียประพฤติตามธรรมดาทั่วจริงยังห่วงหายเต้เวียการตกปลัวเหมือนบ้านโดยการห่วงหายก็บรรทัดการน่าไปยังพรมตะตูลเคิร์นการปิดนั่งจังเต้โดยมันจับประกันเชื่อมวยนั่งการปิดนั่งกับนับดังเชื่อสิกได้ตกประพฤติขนมวัดนั่งจังเวียอัดเล็กจ่อเต้หนึ่งขนมสิกได้ตกนั่งเต้ในโลกจะไทยนาจะบันดักนังบานสังกัดสังกันติดไทยระบานได้ระไทยนั่งคือถ้าไว้ไว้ได้การอัมพีปัจจัยเมียนปัจจัยตะไทยนั่งคือยังเคยอยู่ระบานนั่งอัดตียังไงระบานนามันเตี้ยระบานนู้นวิจิตตกระบานนามันเตี้ยคิดตกยังดังระบานนู้นได้ปัญญาระบานไปแต่นู้นมันเมียนระบานเยอะนู้นมันเมียนเยอะนู้นมันเมียนคลุ้นระบานเยอะนั่นคือปัญญาบอกเปรียอะไรอย่าบอกเกลือแต่หลบดังท่าไว้จะกาปีปัจจัยนั่นคือเวอัตเมนเชื่อบอกนานาเต้คือเวเชื่อพอลบอกปัจจัยจังเวียนปัจจัยสมุปปัตตทัวให้นั่งปัจจัยสมุปปันนาทัวนั่งดาวเตยมันจับประกันจังอ่ะสิ่งใดสกนั่งในตรองกามันจับมันประกันนั่งเองได้เชื่อประเดี๋ยวปฏิเตโรกาอ้อตันฮะแต่เทเมียนเนี่ยอ้อปะปัญญาทัวนั่งปะปัญญาทั่วทั่วได้ทั่ววัดดะนั่งเวงชงายยืดอยู่นั่งฉันในกนองศาสนานั่งเมียนทั่วสำหรับพุทธบริษัทยังอบรมเมียนจึงได้สอบประกาศมันจับประกันนั่งเองฉันคือยังมันมาจับใจห่วงหายไอ้โลกนั่งได้นอมเอ้ยมันบานสำรักโดยกลมนองถ้าการตกหรือก็ท่าการเดินยืนสบายโรคสิ่งใดสอบได้การจับกันห่วงหายเชื่อบอกยืนไอ้นั่งเวียมันเหม็นเชื่อสิ่งใดสอบปิดประกาศเทที่พรัวเวียมันบานอ้อกิดเลยก็นองจับสันดานเวียนแต่การจำรานล้างโดยการประกันห่วงหายนั่งไอ้ยังเมื่อยังเตรียมอ้อนั่งไอ้ยาบ่เวียอัดบานอ้อกิดเลยพองนั่งบุญยังบานดังไอ้เรื่องวัดดะนั่งแต่การนำมันออกกี่ไรเมียนไอ้บานไอ้นั่งไอ้เนี่ยขนาดนั้นมาเปลมาเคลียร์เต้กี่ไรนั่งเป็นเลยจะบังกอปัญหาบังกอเรื่องเวงช่างไงช่างนั่งไอ้ช่างคือยัง
Châu mau không và xa xa nà nếu dân thầm lăng mơ nè thua đại phà ông trung và ca sầm đai ở dân và khát ọp rôm nâng và bật tư đầm bay lê băng nơi tâm là ha để tha chia là bỏ dân miền nè thầy tha chỉ dân tịch thệ để tha chia ạc ta luôn dân nâng ở khơi ta tam thì đầy bật này thua nâng vì pro phụ bút đoàn ạc bàn trá ạc miền là na và ca sầm đai ở dân đăng ca bật nâng thê chẳng ca để dân đăng tam vào ông nâng chìm buộc sẽ đầy bật nâng anh đây chưa còn lấy xem ra ốc tư này tâm là hà nâng anh bán dân ai chân sẽ đầy tục nông vật đã ní riêng riêng vào ông riêng riêng khá luôn tự bàn nâng sẽ đầy ạ tị bay bằng to bằng tích em bì chìm nói tị bay chẳng cho nè chẳng cứ sở rộp vào vinh nè tiền bay chìm nói nâng tì muối cứ dân cầm trùa khi nia khi nông thì cái đây là o đại dương ban phơi bền bận nâng nâng thì cái đây là o đại quân ở thua sen sen này khi nông bị say này put ở bờ bị sát hay ao dạ phê đào cà khoác hạt hay miền ca rụm lấp đặt tiền ấy khi nia khi nông niệm chỉ có là gian là mệt nâng chẳng ai dám nói thì bấy có dương nằm khi nia mà sắc xa sạch chạy tam để phục vụ ông trung và ca sầm đài hết từ phơn từ ti bằng phật này đây tốt từ bàn chân chân sông gốc chơi thu bón là bay bàn hàng một tuần nữa nơi nông về bận thì phẩm bay ngày bạn cả tệ ở bao sắp tới sau này chân sông gốc chơi sông ăn một tuần nữa sẽ đạp nơi tự thua chi bàn to nhà mỏ sắc ca chung phu bề đo miền bề phi tại phật ông chia bề A ra hòn bri sama sam bột broom tinh bết hòn and bri a ray sung đào guru sma đào chi vết sắp sắp ka hay lên sông krat hoi bằng kum chum bùa bằng kum cha Krup krup prayang Teng krup Mantrei sang krup thananukram teng o Khnong khait Bat nabong yeun ni Dai mien prayang kru pray Me kuan khait Dai prayang kung nau chia sop Chia atipadai sang chia sang cái nghề dụng chia đàm phóng hay những chương buộc một ní miên và ông cừu và lạc quân tại và ông cùng nơi lê a sa nạ đọc và đọc xa đòi chia ở thư bất đầy này sang nơi khăn ông khát bạch đồng bóng đi dân đã chết đàm đòi sức ở đây cô rụp nâng đòi sức ở đây cao kre chết tì bóng hót hai linh xôn kra thoái bóng cung chung bùa lộn ích chá cực cực bóng đầy miên bóng ở đây cung nực nông vọt trọ ni đề miền Praang Kru Prachau Atika Wat Phong Praang Kru Prasod Sadam Prasod Chuen Phong Nâng Praang Kru Đại Chia Krong Praksa Nei Sang Pracham Wat Phong Chia Đà Đào Sikha Đầy Khô Rục Nâng Đào Sikha Đầy Kao Krai Chia Tì Bom Phong hay nâng sông cơ rộp chung vô lúc cử chìa mì chá rộp bọc nhóm sông cơ rộp chung vô lúc cử phá ôn thò mì chá chân chung nét sông cơ rộp chung vô đôn chi ta chi lúc cử nẹ cử lúc ta lộ dì bóng phá ôn bọc sầy bút tà bò rì sát chân chung ngài tăng o đời sẽ cái đây có rụt nâng đời sẽ cái đây
chiều thà đời giang cài lên na khi ông bắt cả đàn khi ông bàn tự tu lên samatikam đại lục kêu chi mới cha bàn aratani mao nực khănong chấm nốt bay praka cứ chấm nói tìm mối cứ gặp bây giờ thật nó không sắp hiệp nê ca rụp rụm nê ca xa mạ kí tương tàm lời cái tương tàm lời chất nó không thòm mà vị nê chứ mùi nụ đáy cò miền trong nội tí phi mùi tiết để dân có bấy ai áp hay đó khả nì nâng khả nì nâng khả nông thom ở vị nề nì hai nâng trong nội tí bấy cứ dân mà miền tiết sản nạc ca khơi tại mùi giang đôi chân này cứ khơi nơi thỏ khơi nơi sạch chạc thỏ ở đôi chân này nơi khăn ông thòm vị này này khăn ông thần nạc nơi dương để chia xa về rồi bỏ rẻ ổng chia tha chia niệm đề bập bết tam ca nai nom bập bết sama sampot tu yang uti hot đội chia nơi pe đề pho ông bết nơi tiền tớ hay nơi sao tại bết thiệt dương mơ bị chậm ngày tới tam bệ áp tha cả tha lô bị chia đôi chia đông đầy mẹ chẳng bất thiệt bỏ bỏ nơi về để bồ chia và phơi ngài có vấn đề tư chia bệ chia cả đấy maha man cả đấy rư cọ priem cái đây cả hấp và đây cái đây để nơi đợt tây âm pi khnề đợi nô ni cung ni nô cung nô tới gì miên chết chlu tận đau chợ băng khnề đợi bảy bàn nơi bị thiệt cứ tư chân từ về nghĩa chân ban chia tôn nập riêm lô bạc ca không niêm lô chia phật thiệt cha nay phật thiệt chia tăng lai phóng nay riêm tăng lai phóng nữa bạc ca tha các vợ ông cung nữ vợ ông priên vợ đai rồi bao giờ priên vợ đai dưỡng ai thắt được nông khăn tây nè khăn tệ thọ nè priên vợ đai dưỡng đang bay vợ bết tới đang bay son tệ sực đầy sực đầy ngọc trước hết ở vây bàn gì dưỡng màu luôn vợ cặp vợ chạm khné tận đam khné chấp băng khné pro tại bệt thiệt rồi bao phải ông dạng nè ta xóm đại rưỡi ọt. Bởi chiên cả nó ở trang sắp đạp tới. Chân bàn ta rương ở vấy để dân thơ vơ đòi ọt miên vị trà ra nà tế. Từng vơ rồi bỏ dân nó khóc, to là xót, còn tế dân chua thật trời. Đời xa ấy đời xa,
dưỡng mình bán bị trả ra là có vấn đề riêng ở quay gọi đời môn nâng thơ môn nâng xâm rách tự đòi cai tự đòi về cha tự đòi chất trâu bị cha ra ná chưa môn sẵn ní cư bọn trông tìm và đòi đòi rìa hôl quyền chẳng mình nì rìa hôl nịa trâu bị cha ra ná sân sơ xâm thơ vơ bảo bếch xâm rách tam phá lời cả nịa trâu bị cha ra ná sân xâm bảo bếch xâm rách tam phlâu vi cha tam phlâu chet pipro ai pipro tam phlâu kai tam phlâu vi cha nan tam phlâu chet robos jeung dai jeung men che pre samma samput dai jeung men che pre araya bokkol te keu jeung nau mien me khos no khnong sandan a chet robos jeung dương miên à mê khó nó không nâng ấy à mê khó nâng anh đại biệt thơ ơi ca sầm rách tam phơi cài tam vi cha tam chất rồi bỏ dương chôm chôm tên mền tên rồi hốt đó chôm chôm nâng bỏ ô rồi bỏ phải ăn tiệt nó chôm chôm nâng và đệ vật tí rồi bỏ ra ổng thịt nó chẳng chung nó không thâm vị này rồi bỏ ra ổng thịt đói xa ca để dân ớt bị cha ra ná chìa môn ní ấy để chìa thò xa mà kì chìa thò để dân rụp rụm khá nê chìa thò để dân ai ạ thay khá nê chìa thò để mình thâu ở dân thách nó không sập hiệp khó cứ rương bị cha ra ná chìa môn sẵn chìa môn sẵn chẳng bởi địa chìa tầng ôi nâng đau tê bàn tôn ở phim bồn dùl chẳng tớ có a sạch đây krao a sạch đây to tuôn tăng khi nên có với sức ngọp tớ chẳng ca chạy rùm lệch nơi và thiệt rồi bỏ phải ổn nâng bỏ phải tâu rồi luôn chẳng ta bỏ sát lộ chẳng ta bỏ đó ngọp ngập xôn bây tệ bọn bà rệ mẹ biên tự mến có phần tế xa việc thằng lại xâm đánh sập hiếp ngọp ngập ai áp hay đo khá nê nâng khá nê tớ vinh tớ mau tăng bị thân ạ lơ rồi hốt đo thân ạ hạt đô chia bỏ ăn bên tân và rệ nếp biên chẳng dương ở lỡ dương trời kịch đôi khả nịa hết ở vây ban chỉ dương chết để to tăng to tuôn và chai và chăng khả nịa tự vĩnh tự màu thả máu ông tí vì miên là mê khó nó càng khả nộng dựng ở kết à mê khó ấy nên hai đầu với bàn dương mình ơi à thầy đòi khả nịa thái máu miên à mê khó nó càng khả lòng rương bộ phố viên nơi à mê khó nên hai đầu với bàn dương mình khơi nơi sạch chạy thò ở trâu tam khả nịa thái máu vì miên à mê khó nơi càng khả lòng về thua ở khó chẳng tư đau rồi bó dương để dương chia put ở bò rì sát chia sao vẽ ở bò phở ông trên nè đặt luôn đặt bay ở phở ông trong này nằm ban đời nghĩa cứ sờ róc xích đấy mà cứ mau kết cù rương à mê khó đây bên đây khăn khăn ông cầm ao vô khăn ni vô mà thôi chia trâu ở bàn này trâu mà kết rương à mê khó để nơi khăn khăn ông cả nhà dân vô khnì khnì pu cẩn nã mau đã bay vô trâu ở đây khâu không tư đại Phật Thích Sa Na bị pro men pu men cẩn nã đừng niệm thưa ở trâu niệm để thưa ở trâu cứ cà lia bằng amê khâu nó càng khăn ông
cái nó liên bằng nơi mây khóc nơi càng khăn lòng bàn hơi trơm trơm nè mây khóc hơi cái nơi ta trơm đó này nè đi ấy chỉ tự đạo để dân trơm vô nơi khăn lòng Prabodhasasana để dân trơm rùm rùm khăn ní sầm lăng khăn ní đạo bày tệ sao mà nó đòi mê ta đòi cả rân na đòi mụ tị ta đòi ô bê khá Prom đăng ca mình biệt biến đòi khăn tệ thọ đòi khăn tệ thọ bờ nơ chấp bạc chung bố chấp bạc lô mình bà bốt mình mên chì bà bốt ở sát sá na tế tạm để khuyên thọ lập sắc xa riêng máu mình dễ trích đầy bà bà sá ma sám bốt để trích đầy là bà lô này vay mà pon rụng pot đó mình sma trâu nguyên ta để sạp toàn đó vay mà pon pot đó mình sma chư đội trâu mùi ẩn ta để à nguyên ta để chư ngôm mà nè chư ngôm mà nế trích đầy là bà lô phỏ vậy ta rơ mà trích đầy bộ Phật ở sát sanh tiệt cái gì chẳng miền này có bỏ họ còn tại dương ăn vô mà kết cù ở bàn cho bà lo ăn bàn kết ăn bàn picharana vấp cho tới thơ tới nè mê khóc khăn khăn đông rồi bao nhiêu mơ mê cầm pool khóc chuyện kia cứ ấy là cứ vị trí cả na miên vị trí hai chia hai đó đây miên vị trí chia hai đó đây mọi thứ mà họ thải lư bóc cả na miên vị trí chia hai đó đây chia hà đàn ni về rồi nè nhom chồ mõ nhom lư solo kru miền đất xa mạnh đó nhom ở chỗ vi lan thế lư đất xa solo kru thêm mạnh nè à về chia nâng ni về rồi nè ni về rồi nè ni miền à về chia chia à ha cả na việt ba na à về chia bò rì phô rò pê rò ngay thoát ni ni vừa ra nạ hay là ni vừa ra nạ ni miên cao na panh nha áp ao nhiên nè ọt miên áp lưu thà la tờ ban thế cả na miên ni vừa ra nạ panh nha áp ao nhiên thì bông phọt mến tha dân ọt miên panh nha thế có bàn tay panh nha dân áp ao đời xa miên đời xa miên ni vừa ra nạ đó ta panh nha dân áp ao bạn nhà rồi bây giờ ở miền đầm lấy anh chẳng hạn ni về ra nã nâng có vị trí à hà này tự trợ rệt bày cái nhé tự trợ rệt bày tam phơi cái khổ tam phơi vị trá khổ tam phơi chật khổ à tự trợ rệt từng bày để miền ni về ra nã chi à hà đi ấy để về thưa ở dương ớt áo ạ phê đoàn khả nê tê ớt áo ạ phê đoàn khả nê tê dương ớt xùm rùm khả nê tê đau ý xa ạ tốt chờ rết từng bay tàm phê cái tàm phê vệ trá tàm phê chật đi anh vì thọt tờ hốt đòi miên ni vờ nạ chi ạ hà hay ạ ni vờ nạ nó thọt ôi có hôi đại sa miên ạ vệ chia ạ hà thế nhỉ hãy dừng đó ngay miên miên kết cu khoa khoai cầm chặt bằng ạ vệ chia ạ hà nên ni vật nạ đẹp thả ơ đê khoa khoai thôi bây giờ bàn lùi chồ ở bàn lùi chồ thật phần nào rừng đám bây ơ nơ ạ vệ chia mà anh sợ đại bàn kết ấy mà anh thế thế nhỉ hay đó là
à tư chờ rất bay nâng an việt thoát à tư chờ rất bay nâng có chi à hà nay ca minh sừng ruộng nơi an trì tam lời phật nè có viết cho có viết lang đại pre đại chờ o đời om nay nay ca sừng ruộng đời ca minh sừng ruộng nơi an trì khănong thui tiếng lại thì như ọt ọt nè ai à ca minh sừng ruộng nơi an trì nó đâu về thoát tới ban chi à hà muối nề ọt miền sệt tệ sang bờ chừa nhẹ ta dừng hiền mà chừng hiền dừng đăng tha miền bờ giàu ấy tế mà chừng hiền từ mục rồi bao giờ ta miền bờ giàu ở vậy tế khăn ông ca đi dừng hiền mà chừng hiền từ mục mà chừng hiền từ mục ta ban sĩ cái đây sắp bài đại lý tế rưu có ban sĩ cái đây cổ thân nạ sở rộng sĩ cái đây báo cư thạ mà chừng hiên tư mốc ác cổ xa lạc đại tế rưu có cổ xa lạc nên nè, mình sẽ tệ sang bộ chuyện nhẹ anh chàng ạ chừng cáo giờ mình ban trăm mà mùi chừng hiên ấy chừng cáo lắm mà rồi cái lỗ mà toàn ban kịch ta à cô sao cả lực nông chất à tham ái như thế cô sao ở tầng bàn cất phong ở tầng bàn ruột cất phong chứng vị ở miền sự tệ sam bồ chi nhẹ chứng pro ấy ban chỉ khả năng nâng ở miền sự tệ sam bồ chi nhẹ tham máu ông pi mi ở miền ca sừng rùm nơi entry hay hạt ấy ban chỉ ở miền ca sừng rùm nơi entry tham máu ông pi tuyệt bảy thế nhỉ tam phơi cái kỳ mưu đăng mến về mình miền tuyệt thế tam phơi vị cha dược ọt mọt ọt có kìa đăng mến có tam phơi chết đó dược đăng luôn ai nhà môn kê nè tam phơi chết nè để bị khó đòi bà rệ dược than kệ lê để nè đọt tây mơ ọt đăng có tây luôn ai đã nên hãy hãy ấy ban chỉ miền tự chết tham mau ni vấn nạn hãy ấy ban chỉ miền ni vấn nạn tham mau bị ạ vệ chỉ khởi nhé Phật sát sanh chia sát sanh mui túc tu sừng kềm chư mui đang ạ vệ chỉ Phật sát sanh yến châu là không sầm nạn này Phật sát sanh bảo ót miền vô sạch trâu cứ ạ với chia mau bà chô múc tê cứ ạ trâu tê dân chô nô Phật ở sát sá cứ dân lợt vô sạch trâu bà chô múc rồi bà dân cứ ạ với chia đàn bày to tăng vô chô nè nè để miên ạ với chia sạch trâu cho bố múc nè an cứ chỉ nè để ai áp hay đó khả nị, đó khả nị. Cứ chỉ nịa để rộp an khả nịa tư vinh tư màu. Cứ chỉ nịa để miên ca bỏ bớt đàm bấy đăng nợ sách chạ thọ đôi khả nị khả nông ca liếc bằng nợ áp vệ chìa. Còn vấn tế bà sân chỉ chôn mà không có Phật ở sát sát na rùa sạch trâu ọt khơi miền tế cà mông bà gọt chìa thả lệ ai chùa Phật ra sạch sạch nà ọt miền sạch trâu tế anh ấy cứ thả lệ ai vì miền này ta xoăn tếp hết chú mùi nâng sạch trâu sọc đây xoăn tếp hết chú mùi nâng sạch trâu sọc đây vì mình đây sạch trâu nà ao dân sọc bàn dù đây miền này chân thô bỏ bỏ ăn lỗ và xin gì dân sẽ đập hơi dân pro thì bắt thêm chứ lỗ đó gian cây lên lỗ
chiên để khi ông bậc các khi ông sâm đai này tiệt dân cơ này dễ đáp riêng là o chẳng hoạt đăng bích ấy tỏ dân pro thì bắt khơi mình đăng thà là o đó cái này lệ nên hay bà sân chỉ ớt miên sự tệ sam với chuyên nghĩa tế cá để ớt miên sự tệ sam với chuyên nghĩa nữa vì chi a ha ne a yo ni sao me ne sa ka ra a yo ni sao me ne sa ka ra khơn a yo ni sao me ne sa ka ra lư a yo ni sao me ne sa ka ra cứ ban trâm ta mo thom thot chum raun a yo ni sao me ne sa ka ra hay đó ta a yo ni sao me ne sa ka ra thom thot có vị trí a ha rô bó ca minh chừa ớt chừa ớt chừa chung bùa bà bút bà thô bà xóm ớt chừa thà minh chừa chẳng mấy bậc chùm ra thằng ngay nhóm đo trái xa ở nạ cùm mà thà minh chừa giả mấy chúng cá dân cần đặt đòn nơi trái sa na cúng dân ắt chưa thà cả đặt nom bỏ pri sama samput nom ao vui phật cha tục dân ắt chưa dân ắt chưa dân chưa từ lơ liệp sa ca ra dân chưa dân ao đầm lay từ lơ ca mà côn nô vĩnh ai rương ca đặt nom bỏ pri sama samput đảm bây đời xoăn tị phiếp, đảm bây xì cái đây sốc, cái đây ngọt nơi kháng khá nóng dưỡng ọt chứa. Dưỡng ọt chứa ta khám yên xì cái đây sốc ấy na để cao đòi xa bình đề biến khám yên thế. Bởi miên lùi ra hơn sốc mềm, dưỡng chứa anh chàng ạ. Tự na kê cơ rúc, tự na kê lớt, tự na kê cơ rúc, tự ca kê lứt. Dưỡng xong có thả án nâng ấy đi chứa xì cái đây sốc toàn phần này. Ất chưa sẽ cái đây sốc nông bệnh nếp phiền nè. À nó ngay để ạc ạc sạc thê nó cứ trông lại nâng ảnh. Ảc sạc thê nó cứ trông lại nâng ảnh. Dường chưa bệnh xa ma xa phút, dường chưa bà thô, dường chưa bà xong. Bán trăm mà bà mô liệp sạc ca ra, nâng sẽ cái đây sạc xa ta bà phần nâng ảnh. Ấy trông để dường chưa thật sự cái đấy sốc miên được không biên này biên dường ọt để ọt chữ ấy. Ní anh để thua áo ọt khơi nơi sách chạ thỏ. Ọt khơi nơi sách chạ thỏ. Là ọ mên tên để lục cửu chìm chá lộ lợ. Sở mặt ta cầm bầy đơn máu là ọ mên tên. Thế nhé. Chẳng bộ phúc nây mê khó vì tranh vì ạ vì chia cả na ạ vì chia chỉ một hút này mê khó chân say để chơi mê trời cứ vì chia ní mình vì chia chơi lộ đồ an chân nành thế mình vì chia chơi rọp lôi dê mình vì chia chơi thưa cất thưa sờ lại thế đó con trai cứ vị chia khăn ông vipassana thế nhỉ hãy vipassana này ấy để chia chấm nó trong khai bồ lục trụ chấm chặt ta dường một nằm khné đầm bay một khơi nơi sạch chặt đôi khné bỏ ăn miên vị chia nơi khăn ông vipassana thế từ khơi sạch chặt mà vì nào thế nhỉ chẳng mang dịch ở đây tha miên mê trâu để ta bên miên khó nè mình miên ta mê khóc nó không sẵn đa là chết ở bao giờ ná miên mê trời ta hay mê trời đừng anh để dương trời mà riêng tam ca này nôm bó phí xa ma xa phút bàn tớ bàn mê trời nó không sẵn đa là chết ở bao giờ cả ná miên mê trời máu là o lệ mùi chân bàn chân mơ sẽ hiếp này phía ở đây dự bộ cô lột sốc xuống khí là o ແລະສຶກສາໃນក្នុងພະພຸດທະວຈະນະໄດ້ປະຣິຍະໄດ້ຢູ່ບຸກຄົນນັ້ນຈະຕໍ່ເຕງຄືໄດ້ມີນະບໍ່ປະທົດຈຸນລໍາອໍ
tỏa tên khá lược tầm ca mà đoan lược tơ mà đoan đạt tơ ní cứ bởi thật chuẩn à cơn tay bởi đây dù bộ cô lâu ở chế tỏ ở chế tên khá nê máu ổng bí lột đạc luôn chôl tờ khá nông còn luôn nê ca đặc nôm rô bọc rí xa mà xa mốt rồi luôn đôi khá nê chẳng bàn chia rụ bộ môn để bọn trôn xâm đài nếp bọn xâm đài thả sát tầng lái để xóm khá nìa xóm nâng khá nìa trâu khá nìa sróp khá nìa miền áp chia sài đôi khá nìa à sài đòi thiệt đôi khá nìa ní cứ rụ bộ môn, ní cứ trí sát đầy khá nìa bởi thiệt khó khá nìa ấy tại vì khởi nhé mùi chia ca mật thiệt mùi chia nê ca mật thiệt trời thiệt đây mùi chia ca mật thiệt mùi chia nê ca mật thiệt trời thiệt đây thả đối sang ngay nâng phlơn nhá khamien trời khởi nhé vì mình là chai hai tu tư tầm đó máu bị thiệt khóc nè nè à cỏ con chứ à cỏ trâu cho mùi nên khỉ à cỏ à khóc trâu cho mùi nên khỉ à khóc bởi khóc à trâu cho mùi nên trâu về trâu trâu cho mùi nên trâu à khóc trâu cho mùi nên à khóc ní cứ chia rũ bộ môn được nông bộ Phật Tha Sát Sanh nè rồi thấy cái nào ở miền sát thi tế có ở miền ca sắp đập nơi bờ thọ này ca để ở bàn sắp đập nơi bờ thọ này mền dân ở lưới nó sắp đập đây có vận tải ở miền nhiên làm bay đăng khnông thọ này anh đứng đôi chỉ ca ở sắp đập như vậy sắp đập hơi dân ở miền nhiên được khnông nên đôi ở sắp đập như vậy đối ớt sẽ đạp như thế ạ sạ và nạ nè ạ sạ thông mà sạ và nạ nè bởi con là mà lư sẽ đạp ớt vô ớt đăng vì rưỡng tha ta bỏ ớt bắp ớt thơ mấy bỏ ớt đăng thế đối ớt sẽ đạp như thế hãy cả nạ đối chỉ ớt sẽ đạp thế còn đối chỉ ớt miễn ca sai cúp cho mùi nằm bình xa mà xa mô đà ớt bây giờ sẽ đạp ớt miễn vô lên tí xóa đối dân ớt bá sai cúp chung mũi nâng priết xa má xa phút một chân nế chì sẽ kết đầy loạt nhóm để bàn mình chúng ta sẽ đăng vô lực trong Phật Phật Sát Sanh bằng tích bằng tôi chùn chung bố bánh hà cam bó lô cử chương chắc để bàn lợi màu hay có cơ rộp chùn là lực rùi chìa mẹ chắc nè khá nông sẽ kết đầy nâng đang bay chùi bóng bình nè khá nông ạp nè khá nông nây nâng bí bro bằng ách từ ách bạc bằng hai nè ạp nè nây ở đô chìa bởi nhiên bó phê xa mạng xa mốt cực kron bó rì bô hay cư mình ách đôi chế có mê lực rùi chìa mẹ chắc chìa mô lực khá nông ca bóng bình nơi sẽ khá đầy này cả bỏ sài rồi bỏ nhóm và cả nạc nhóm và hãy xôm ạ nụ mô tệ nì.